Arni ingsamai birta kelang rapet do-an arat aphan semi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpajirlo, kardom. Non arni ingsamai birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, lasi non birta thepi lang pon isi nang. WKSA atum pen chepatirpi ponsi Silveta picnic spot along kepangthir asai keklem pon. Langpi Tahin Bongrompi lapen ahem asor atum chelangsi pherangke amei ni ponsi lamklar chipi pon. Manja Hidim Teron Model Village along Diphu Manja KSA Zone asan chom amei keseng pon. Bhagwan Birsa Munda amahang kethek ingdeng 150 kechok arni Hamren Tereng Bonghom Auditorium Hall along katalon pon. Manja Teron Model Village along Rongker Adovan along Singkiri Havar amei kepaman pon. Ejo vetsi Manja Police Stations lapen ke Dillai Police Stations along semi raki hormu kenep dunlong. Non birta puthot angton pen lang pon isi nang. Karbi Anglong la kejui kelang me adim ke penang an dolo. Aningkanvang semi Karbi Anglong pen angton kejui nangkelang atum penang an kedo. Lasonsi Silveta picnic spot ta kejui kelang me adim ke isi lo. Lasi lahai kejui kelang me adim semi kepangthir pon abang akenangsot lo pu matha ponsi Women KSA atum pen chepatirpi ponsi Silveta picnic spot along arkok arphek ponsi kepangthir asai klem ponlo. Kedamtang arni Silveta picnic spot along an humri damsi kepangthir pon abang akenangsot lo pu matha ponsi Women KSA atum pen chepatirpi ponsi Silveta picnic spot along kepangthir asai klem ponlo. Lapen ke non kevangji Phaikuni niphai 30 arni abangke Silveta picnic spot along semi Women KSA atum pen chepatirpi ponsi ason ason kecho me hormu kejor ponji mate kenting semi ingpu pon thupo pusi Women KSA ameiphi Sangpi Dimi Hansepi pen pachini pon. Silveta picnic spot along nelitum kapangthir asai nelitum pini kechengsi aphong atum deng pon-iklo, lasi nelitum Women KSA asong pen nelitum non ladak Tourism Department atum along akachirapdunji aphan non nelitum semi dak vanglo. Lasi labangso Silveta ladak kejui kelang adim along nelitum dak survey lo lapen theklonglo, kisman adim lason mane kopilo, akiter ta do lapen ke jiti atum kepangthai pon nangji angdeng lahai ta do, semi lahai pangthai pon kedet angdeng ason nelitum thekponlong, lasi lahai along nelitum kachirapdunji aphansi pini nelitum ladak Women KSA asong atum nelitum dak pini vangsi labangso tourism mate labangso kejui kelang adim mate la Silveta picnic spot along kosonsi ladak kepaklar bor pen itum kepado pon thekji ma lapen kosonsi itum dak mesen pen ladak kejui kelang adim mesen kepinchong pon thekji ma pusi nelitum pini dak vang pensi nanghumrilo, lasi nelitum non iphrang kevangji lang an pen abangke nelitum ladak Women KSA asong atum si ladak chechak dun-iklo, nelitum si labangso kejui kelang adim abangke nelitum si pangthir ponverpo mate alon sitame nelitum un-an pen alon kipi ponji aphansi nelitum si chedang ponlo. Lapen kejui kelang atum aphan sitame isi message ke lahelo, nanglitum sitame ladak non ladak November tarik 30 pen nelitum ladak opening ponji, la nelitum canteen sitame haladak canteen do, haladak labangso canteen along nelitum ladak kisman Karbi traditional item amukha atum nelitum bi ponji lapen kecho kejun ke ason an sitame nelitum dak bi ponji aphan si chesik ponlo, lasi adet abangke November 30 tarik pensi nelitum dak ingpu pon-ikpo. Lasi kadokave aphan ta choningri-iklo, nanglitum labangso tovar kachehelat mate kacheleng atum an, komane atum lak hui ason kesang je ninghang pulote nanglitum dak vang-iknon lapen humri-iknon, dak sang dak sang ponlongji lapen kecho ahormu sitame long ponji, an punon, sa punon, chocolate punon, juice punon lahai ta long ponji lapen ke ladak kejui kelang atum sitame nangjui-iknon, vang-iknon, non pen ke nelitum dak un-an pen alon kipi ponji aphansi non nelitum dak asai deng pon-iklo. Silveta picnic spot along kejui kelang dam atum aphan semi bun keter kevar hok chochedetji, elongvet kevarvetji adim aphan semi Women KSA atum pen thik ponpo. Lasi Silveta picnic spot along semi kejui kelang dam atum semi hor abong pen chenglok kaprek kaprek bun keter kemen ui an semi kevar tapdedet ra elongvet kebivetji aphan semi Women KSA ameiphi pen pachini ponthu. Abangke kipu kangtung mate keparedun kangtung mate kachiningri pon kangtung abangke lahelo, ahok ilitum Karbi Anglong along mate non ason la kejui kelang adim abangke methang si kevar adim pusitame methang pen jongsi matha pon pangsiklo pulo tangte varjam mate varchodetji aphansi nelitum ta matha ponlo lapen alanglitum sitame ilitum Karbi Anglong adim apotsi ko-an al kelang alon abolon kedo apotsi lapuson nangte keter ke-er varthip varcho pulo tangte itum kachelang sitame alon avedetji, lasi nelitum kipudunji abang ke nanglitum majok lo dak nangdui seta nelitum dak isi nangchiki ponji, nanglitum kevar adim mate lapuson kepangcho adim mate lapuson ka-stock adim keter ke lapuson tame nangdidunpo, nangdipivetvetpo, haladak nanglitum aphan tame kidi ponvetji aphan mate kevar ponvetji aphan si neli lo. Phaikuni phai 16 arni Sangpi Tahin Bongrungpi lapen achor Abhijit Teron atum pen pherangke amei kangni pon. Labangso pherangke amei along alanglitum pen kaningje pon ateng lo putangte, alanglitum sitame kedukdet ajoine pensi an-e-om kecholongji aphan pusi Karbi Anglong pen angtan Bangalore Karnataka State alongri along pensi kechongdatdunji aphan palelo. Lapen ke alanglitum pen sitame Sangpi Monjir Tokbipi pen Juli Rongpi pinanso atum along pensi dothakdunsi chorapetlo. Bonsitame aphi kesung kedokok ajok pensi Sangpi Tahin Bongrungpi pen achor Abhijit Teron atum abangke Sangpi Monjir Tokbipi pen Juli Rongpi atum aphan pachinine pin pensi hem chevangthujuilo. Bonta Sangpi Monjir Tokbipi pen achor Juli Rongpi atum pen sitame kedo anam lapen kecho anam abangke nangchipivek nangji pu pensi alanglitum hem asor atum aphan sitame Sangpi Tahin Bongrungpi pen ahem asor atum aphan kachingki pachingvai toilo. Laso aphuthak sitame tangka sitame nangchipidet pu pusi Abhijit Teron pen Sangpi Tahin Bongrungpi atum sitame lamchak chipidunlo. Bonta labangso lamchak pidundet lapen chingki chingvai-et aphi sitame Sangpi Monjir Tokbipi ahin abang isi hini birta pen pachethakdundet pen nongnuk nangkechodet aphuthak alanglitum pen sitame ning angsamsi chepaklang ponlo. Lapen ke nongnuk nangchodet aphi abangke tangka chipi aphan sitame ning samsidet pu pusi Abhijit Teron lapen ke achor Sangpi Tahin Bongrungpi atum pen pherangke athengno ningje pon. Pute 87 asonsi puriji alang news along tumi sitame thekdunlonglo, alang 20,000 pu, 20,000 kepi nangdolang pu, la-an ke lele, alang lahai ke pachobai taplo. Tangte nangtum lo dak chiklo jon ko-an kedo nangtum? Itum chiklo ejon la ebeng asonsi dolang, hala ebeng adam ke netum pi-etlo, non la chiklo ejon akangthim abang ke nelitum labang e pipe la. Kedo kedo rapet jal pu nang kedo rapetlo. Anke lapen chenglok alangtum kecho kejun ta netum aphan nangplak-o lapen alangtum dukan along pini ne sitame endam pajoi pajai. Lason do amat netum ta kosonsi la-an ke tudun unpo pu alam do amatsi netum ta lahai along ke kedo ta kesiksak lo amatsi nangkat nangkoklo. Tangte chiklo ejon along room abhara abang ko-an lo? Room rent abang ke ne ke suri kethom ra half lasonsi do. Chiklo ejon lo. Do ejon lo. Kecho kejun pen badi. Kecho kejun pen badi la room abang ke la-an lo. Te nangtum aphan la poisa nanghang pu laso lapen ke alangtum phone pen dong nangkehang ma, ma abang bang plut nangkehanglo ladak abang ke? Itum aphan phone abang ke la-an nangchingki long pameme sitame itum ne purial atum bithe bitha number do amat halatum along call si latum ther si poisa kehang. Amat netum hem ta nangchelelang, itum aphan nangchingki long pameme lang. Media ajo bethe, Facebook ajo kechepost. Amat nelitum ta sabu ketherak ke dolo amat nelitum ta poisa kepi ta kosonlo. Puja ta dolo he. La nangpatherak nangdet le, nangchingki pameme thangthe pin pen. Puja lo he. Non ke laso tangka abang nanglitum chevoi thupo pulo ma? La ajat sitame halatum pen chingvai thu nangkokpo. Te latum pen abang ke mane room bhara sitame nangtum abang 50-50 ason jasi nanglitum abang hodai ta la kedamtang chiklo abang pibomlo ke. Tangte la chiklo ejon along nangtum kedamtang chiklo ejon along ko-ansi abill kelelelo la tang? Chu, 700, 7,000 asonsi puri hai. Inut along puri. Nanglitum pupu la pu chirung chirungpo la, lasi pipi ya lo hedi. Lapulo atum neli hem vang-iklo la. Apai tangho, apai pen apinu pu ne pine vanglo, anke nelitum chingvai le he. Chingvailo neli bang pudunlo. Oh, mane itum a guardian atum le chingvai nang. Mane ajat sitame mo nongve along netum ta purial dokok pachingvai lang. Kosomar aphan ta arju pame kalang. Anke tumi dik ani kangsam si vang langpo. Atumi ani sivet lang apo. Lasi nanghong chot tha. Lasi phone number nangtekang oi, nongve ajat sitame chibirta nang keja le he. Amang kalang temang phone number nangtekang ke ajat nangtekang ke aning kithi kejong kang pipi le nala inut arloso abang neli ja chini. Nang dodun joi le he, dodun klip le he. Koson ne koson ne pupu aphan ta arju nangkok mati. Asomar aphan ke arju nangkokji apot aman ke nelitum abang cheden selang po mati lapusi dodun klip ajat le he. Lumbajong MAC constituency keparpon Hidim Teron Model Village along Diphu Manja KCS Zone asanchom amei kesengpon. Bangso kesengpon along Diphu Manja KCS Zone akonchun abang Rajendra Milik, President Sarthe Ingti alanglitum pen chepatiri ponsi bangso KSA June Sanchom Keseng Amei mesen met pen pachun pon. Manja pen Sarlongki Bey, Karbi Longri Abirta. Vangji labangso angkang along kelun kekan nang keja ponji lapen charlidunji bongso marli atum lapen la ilitum Karbi Jutang Asong Diphu Manja Havar Amei pen vangrapet kongchunbang pen theklo. Dun meiphu ni kropi lapen Inghi Sangho pen chenglok lason thekthek si nelitum vangrapet klembangphu lapen klembangpi do-an. Neli phrang jong sitame nelitum non charibom akongchunbang kehai sitame thanlo lapen lason thekthek si mo sorkari gaonbura rong asar do-an sitame jutang alam nang keklem ponlo lasi neli abang ke thandun oji pu ning hang-elo ate hala English pu kiri pu athui pachidun pu anchot lo mate. Sita Hamren Rengbong Home Auditorium Hall along kalitang Bhagavad Misra Manda mahang athe arni ketalon pon. Bhagavad Misra Manda ke inut tribal asong japu lo, alangli ke Munda akhai lo, lapen ke Jharkhand alongri alongsi mahang nangthek lo. Alangli pen semi tribal akhai atum an semi methang longri rongpat do nangji, lapen pindeng sumpot semi chepangcho pon nangji pu pen ajok pensi British atum India along nangkerul bom ahut ta kachesongdun abang. Laso apotsi Government of Assam atum pen semi chepatirpi ponsi Hamren along semi ketalon pedo ponlo. Labangso ketalon pon along semi department thomkep atum ta cherap chetodun pensi West Karbi Anglong along semi ason ason katiki kesoi keret lapen ke vo phakbi kepangreng asai semi department atum pen paklang ponlo. Lapen tribal atum pen semi methang methang jutang kekan semi chepaklang pon, laso along certificate semi ron pon. Labangso ajamek along semi alohi sarpo amban pen man kedo Karbi Recho Longsing Ronghang, West Karbi Anglong DC Saranga Pani Sharma lapen ke Chairman Ward Commissioner lapen ke Department Officer NGO pen chenglok student atum ta chetongdun. Hamren pen Raikom Bey, Karbi Longri Abirta. আয়োজন কৰিছিলোঁ। আমাৰ কাৰ্বি ৰজা ইয়াতে মুখ্য অতিথি হিচাপে আছিলে, লগতে আমাৰ হামৰেণ municipality board chairman, বহু গণ্যমান্য ব্যক্তি আছিলে, লগতে বিভিন্ন শিক্ষানুষ্ঠানৰ ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলো আছিলে, লগতে বিভিন্ন আমাৰ যি জনগোষ্ঠী আছে পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙত, কাৰ্বি, তিৱা, বড়ো, ডিমাচা, সকলোৱে মিলি পেলাই ইয়াতে এটা বৰ ধুনীয়া কৃষ্টি সংস্কৃতিবিলাক দেখুৱালে। আৰু যি আমাৰ টাটা ট্ৰাষ্টৰ পৰা যিসকল আহিছিলে, ফেল' আহিছিলে, তেওঁলোকে চাই পেলাই খুব আপ্লুত হ'ল। প্ৰায় ৰাতিপুৱা 11টা বজাৰ পৰা এতিয়া প্ৰগ্ৰেম আৰম্ভ হৈছে, 4টা বজাত শেষ হৈছে মাত্ৰ। বৰ সুন্দৰ, মানে সুন্দৰ এটা প্ৰগ্ৰেম, আগতে হোৱা নাই হামৰেণত কেতিয়াও এনেকুৱা প্ৰগ্ৰেম। গতিকে সকলোৱে, আপোনালোকেও চাইছে, খুব ভাল পাইছে। আৰু আচলতে আমি আশা কৰিছোঁ টাটা ট্ৰাষ্ট আহিছে, অহাৰ লগে লগে কিছুমান ডেভেলপমেণ্টেল প্ৰজেক্ট তেওঁলোকে health, education, nutrition এইবিলাকত ল'ব। গতিকে তেওঁলোককো শ্ব'কেছ কৰিলোঁ আজি। আৰু আমি ইয়াৰ যিটো ক্লিপ আছে আজি, আমাৰ যিটো জনজাতীয় গৌৰৱ দিৱস আজি যি উৎসৱ আমি ইয়াত অনুষ্ঠিত কৰিলোঁ, তাৰ ক্লিপ আমি আমাৰ নীতি আয়োগলৈ আমি পঠাই দিম, ministry of tribal এফেয়াৰ্ছলৈ পঠাই দিম, যাতে পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙৰ বিষয়ে সম্যকভাৱে তেওঁলোকে গম বুজিব পাৰে গোটেই বস্তুবিলাক। আৰু ইতিমধ্যে প্ৰায় আমাৰ ministry of tribal এফেয়াৰ্ছৰ অধীনত 267খন ভিলেজ, মানে গাঁৱত village action plan লৈ পেলাই এটা ভিজন ডকুমেণ্ট আমি কৰি আছে, চৰকাৰে কৰি আছে। মাননীয় প্ৰধানমন্ত্ৰী মহোদয়ৰ প্ৰত্যক্ষ পৃষ্ঠপোষকতাত ট্ৰাইবেল এফেয়াৰ্ছ মিনিষ্ট্ৰীয়ে কৰি আছে। গতিকে বহুত আশাবাদী আজিৰ দিনটো এটা নতুন দিন আমাৰ এইখন পাহাৰীয়া জিলাৰ কাৰণে। ধন্যবাদ। Lumbajong MAC constituency keparlopon Hidim Teron Model Village along Rongker adovan along Singkiri Havar Amei pedopon. Bangso Singkiri Havar Amei labang kedamtang niphai 10 arni pensi sengponlo. Lapen kedamtang Phaikuni niphai 15 arni abangke Hidim Teron Model Village alongsi rong 15 arat atum pen chingrumdet pensi mei pedoponlo. Hidim Teron Model Village along ta meiphu Wilson Teron pen konchunbang Seno Terang atum aphansi arpu pekponlo. Bangso Singkiri Havar Amei along alohi aman pen Board Chairman Monsing Tisso pen kaprek kaprek man pen kethin ta chetongdun. Manja pen Sarlongki Bey, Karbi Longri Abirta. Model Village along dilo. Lasi kopai keme. Pini CEM sar aphansi la hang CEM sar aphan ke along along program do pini aphan nangkoilo. Bang bang nangre. Bang pen puro kadokave aphan pame, kadokave sar aphan si ke thanlonglo. Pen puro sar aphan ke select ke thanlong lahelo. Ingchong chepin pensi. Non abang ke rong guru katu chelang nangpo. Labang. Lasi aphrang abang ke itum arjulong lo. Si amen kadokave thanthai, thanthai abang ke kartang. Lasi kartang kalilo. Non abang ke thanthe abang si kartang abang si. Arte sar abang tama than nangpo. Ke jongsi thanthe pikang chom chom pulo tangte mo ke aphi-ong nangpi-ongpo. Ta aphi-ong nanghar-ongpo nangpo. Jasemet abang itum Karbi Honghari mate aron barim helo kecheng pen nangpo ma dhorom itum. Lasi labangso dhorom abang ke rim pame nangpo. Si itum than lapen Karbi adhorom helo Karbi atum identity lo pusi neli kadokave kurusar aphan than pachini-kang. Karbi Anglong raikom sakhi atum pen keduk kachrok tok lapen ke methang asai cheklemver ajok pensi ongdung raki ahormu lapen ke raki biha klembang atum asmi nep ingnang pon longlo. Lapuson thakthaksi kedamtang Phaiknu niphai 15 ajo Manja raikom sakhi atum pen semi Manja Police Station keparlo pon naka checking along keton kelang kidi kekruk asai keklembom apor ahut ihum a-bike AS02 AA 0643 along kurukdun pensi duma hom thikup homphli an longponlo. Labangso duma thikup along homphli along pen semi raki ahormu gram 48 an longponlo. Labangso raki ahormu pen kachenang chek abangphu aphan semi raikom sakhi atum pen cheparideng ponsi sai aron ateng pen klemponlo. Lapuson thakthaksi labangso ajo lethot sitame Dillai Police Station along kedo raikom sakhi atum pen semi Dillai Police Station naka checking along keton kiri kekruk asai keklembom apor ahut ihum a-truck AS01 RC 83228 along kurukdun pensi plastic pen keborhet ehom an longponlo. Labangso plastic pen keborhet raki ahormu gram 2,68,98 an doji pusi raikom sakhi atum pen pachinipon. Labangso raki ahormu pen kachenang chek abangphu aphan semi Dillai raikom sakhi atum pen cheparideng ponsi nep ingnang ponsi hem kangsam thap ponsi aron ateng pen sai klemponlo. Pini abirta ke la-ansi kangton pon-iklo. Lasi domi thakme, kardom.